Kuriye kirokyo bunge bwensemo ye bunge ya Abonchari yugo sensemo ye bunge ya Abonchari waigo yoro mutendo wa Subati imeye county ya Kisii Musubati Donya Adori Saburi nigori tukwa lero harure gosara au merenere na abananchi kurwa asebinyoro au imeye nsemo ye bunge yo iligo kwanra heganga yaye yogo chia ko kuboro kosekolge kero na kubakora kamanero muno mabungo abo chinga Chiri mubunge wose burabisi bwenseme yo asekeringa tari wabisi nendeta kubwatana no murai bwense egenzo keringa tarekerania amagenda gukwana no musike gose gukwana nigo bono haboriri abara gosabo bwensemo ye bunge yo kumubwate siya bose obochori obone na kumubeka bisi buna humusubati umutangani orachikoba kurwa asensemo ye bunge yo ya Abonchari himurikito Petro Machini nigakuretara wika asensemo ye bunge yo na gotone roboti iroko bwatia Bunenchiremo yo kureta monchuria subura ime bunge ya Abonchari na gochoro mochumbo motangani musubati gesense ya Kenya nyorobo subura ime bunge ya Abonchari yasago konye na ituno kurumaiga yao na ndi gwa tumeta bangwana balia ena batebete naki nche naona se to kwero Nicholas Kurerero yokuriye kirokyo bochumbe bunge yo mutenerwa basubati me county ya Kisii Muskedonya Adori Saburi akoregi karo na abananchi kurwega tibinyoro aho bunge yo eryo kolya eira gochikomochora ko muchumbo motangani musubati gaki abanyina ngo batayimwensi bibuna mureiga tosibechireso tobwatyo mwana Adori Donya toto chikura kwa babu no mubungo motangani umukungu tobanege ndeke Orojo mongina nereke kon liko bokima moko ina mongina tayi abagaka bange bararuwo bobesi obanyina tubweterane tobege ndekemo ndeke toireta sambiri chama ambire kano sinobodi mo magana ya sato konye mna mwachira tobodi mogako yore igora twanjere omwana yakorege wano gaikira na lyako chako tabakiri mwante beti walita tenkore wana toko mwanya wana achijo wana tokorera mwanayo abange nantege toko batebi nabagaka mura ekerenga tobwata nekemo nekerenga tobwata ekemo nekyo koiro mongina Donya arari kyoko muira arari ever since to supportiri abasacha chigoti cyaragambira kose no wana lende ndokora chenchi nei abange nangori atamurbo Kaukwane kirekyo niko Muskedonya aichaniro murayo rabisi asoko baisko ya serikali kuirire bunge yo gutikara maiga kemagendero Abonchari era minero arafu mogechiri more tukamfate boncheni ngechiri aya moigu Kisii National School Ichuni National School Hema yamanya gocha Abonchari National School nero ngo mwago serete toko ngaineri ekero pora rekoros chirami igarenge serikali gosegarenge isiko chirami echichave tinyakundi akorosi kare isiko gosare serikali ingito tatwalere tienda momi ya magendera ingito twagoteberana ki okoba mutambe serikali ngokorere gasi oyo togochora tigatomochora sare ne serikali tokonyeke twarwana bono ligereri amagendero nari Abonchari Nanyanigo niko Muskedonya akuriya guswa kurwa sekero kyobotina babasubati gocha sekero kyobochumbe bunge yo ekyo kyobwachi bese chinyinge korenganirwa nekyo kyabatina babasubati eri gwikerana magendero mange asaba na inchibe bunge yo naro te bana ki Donya ngo abeke gesima nyalibali suneke bisima mbire ngambeke toro ngabeke itieri yogali na kirige chiro kyabangina seki imbwate chibese chikoro ku 7 million buno mu mama bwe account na kingo teberana kinaro lire bese nerega gaso bujumbe nyinge abangina baite bachandegete ebali etandire ebese ekirororo ikegara bantege ndo bagotaka nestima amache chisukuru chingia ne para ne chichibanto banto kwanza nchindo chega mambi na mambiende Abonchari ngocha gotebera Donya ndu tagetia tabeso to sere ndu ne chipara to tagete buna to akoira buno mukungu na amache to tagete asibona gikiria bamerebaye abo bagoteba niga bakoregi karuna abanyalibali asekiria no anyometse korwa na kuwabori abamoteme kora Abonchari bochori borebosyo ose more ubagoteba nga orangire abanyali okay nuna abanyalibali mole abanyalibali bali mbiya mole ngwane abanyalibali ekero mungina sokire iga koro kwali sobo gosega iga sasokire ngaya gotinde ku Bona nje Donya for the first time mother te kwera ni nyali bali ngina abakorerete
tosoe anyakungambisia sabunire omungu no yogo ntebi gabwate 50 yoka okobe bikwego teba nteme akarora rwe sadaka yonsi bona na nje buna nyole to mungu no munga ino meta sako na sako chira limi kamutigera kalu agante Donya na aro liri bukwe kego tebera nteme Kuripoteria Ensoko TV kuroiga Bonchari kaunti ya Kisii Chepethuel Machin.